Hello, nan dam maw? Aishang Vlog page in a thar ngan dan ṭhan hna. Tuni cu ka ka ra putmi he Singapore i ummi Nomi nih khan te Hakha i ummi amah i a min a rak satu kha hika hin Christmas laksawng te ah a ti tangka money bouquet in surprise pek ta kan fial cu pek kan i tim. Atu hi kha dak kan kal cu khuahlun ni te khuachung le Dr. Acung si kha khan atu hi a dam lo lio si aa piah lio si mah khan surprise tak ah kal kan tim e. Kan ra zoh ṭi hna la maw? Kal ṭi ding kan sawm hna. Kal ṭi hna usih. Tang e kan rak pe hna la maw? A um ko rua ka ti. Kan rak let hna la maw? Hin laksawng an in pek i Christmas laksawng an in pe. Hello. Singapore ummi Nomi nih khan mah nih khan Christmas laksawng tiah a ti. Ka nupa dawt, kan duh tluk in kan daw kho lo caah ka chambaunak vialte ka ngaithiam. Na ka dawtnak ka chan chung ka philh kho lai lo. Na kan dawtnak cungah kaa lawm tuk hringhran. Kan ngai tuk, kan dawt tuk. Christmas lawmhnak lehnak zong a chung um ko selaw timi te kha ka chimpiak chih te. Christmas laksawng can ti zongah tiah a tin laksawng te kha ka pek mi si. Ka lawm tuk ee ka fa mi mi. Bawipa tu nih na herhnak na rianṭuannak cio ah thluachuah in pe ko seh law. Chim awk dang zong ka thei ti lo. Ka dawt, na ka dawt tuk, na ka dawt tuk. Hringtu na nungnak hmanh in ka dawt deuh caah ka lawm tuk hringhran. Keimah nih siseh hmanh kan tuahpiak khawhmi um ṭung lo fa. Nangmah tu na pei maw? A phunphun tein na ka tuahpiak ko cu ka lawm tuk ee. Na rianṭuannak le cawlcanghnak tikah a lamkip in Bawipa nih chuah in pe ko seh law ka dawt tuk. Khawhnak ka zuam lai i mah le caan zongah tluang le dam tein can khawhnak caan in pe ko seh. A lamkip in Bawipa nih chuah in pe ko seh ka lawm tuk.